Hello YouTube viewers, moi bishi din piche di aji etu 1 month, 2 month piche di aji ahi ase. Kile koile moi bishi time bia hobo para aro ki ki kam kura para moi etu YouTube te moi time dibole para nai. Etu para moi bishi din update dia nai. Hoile bi aji moi aha tu, moi aji tu ki hoile bi ekta videos tu banabo koina moi aji aha hi ase. Aro moi aji la topic tu aji kobole tu, ajikali ama Nagaland te etu RGA sob manu para khili thakishe. Aro etu RGA tu application app, earning app ase etu. Te etu laga aman discuss kuribo aibi. Guys, moi aji etu video tu nabanabole thakishe, hoile bi ajikali RGA app etu earning app ase etu. Ekta etu application ekta ase earning laga. Te etu laga aman Naga manu bishi khilishe aro bishi invest kurishe. Lab kura khan tu bishi lab hoishe aro loss hua khan tu invest kuri kena loss hua khan tu bishi loss hoi kena ase. Nijor la deposit bi recover nakuri kena loss hua khan bishi ase. Etu nimite olop olop koi dibo. Kile koile etu start hua tu February para start hoishe aro out of state te thaka khan sati khan para bi etu March, April te bishi call kuri kena moi ke bi bishi koishe. Chalo, etu earning app ekta ase, application etu ase, etu ase, ena yate etu job level hisab para etu invest kurile ena poisa tu hodai pai aro eneka ase, bishi explain kuri dikhaise. Hoile bi aman etu aman nimite notun nohoi, kile koile apps tu hodai notun notun olai, application notun notun, earning app hoile bi, game hoile bi, aro website hoile bi notun notun bishi olai. Hoile bi kuntu scam ase aro kuntu etu fraud ase aman janibo lage. Hoile bi etu RGA tu kile koile manu aman yate Nagaland te bishi popular hoishe. Sob manu invest kurishe, hoile bishi manu recover bi hoishe aro bishi manu thun bi hoi kena thakibo. Hoile aman eni manu khan piche di join kura khan tu nijor deposit kura bi recover nohoi kena etu close hoi jaishe. Etu achanak etu bon kuri dishe. Kile koile moi already moi bi jani ase etu earning app ekta ase. Hoile etu kiman din cholabo kun kobo napare, kile koile manager khan para hoile kun para bi etu kobo napare. Hoile bi etu laga tu 5 years laga tai khan la plan thakishe. Etu 2029 tak thakishe. Tai khan para etu koa hisab te 29 tak thakishe. Aro etu moi na October para loi kena etu loan bi provide kuribole thakishe. Hoile bi ami para etu slightly etu indirect etu sati khan ke bi koishe, tai khan para khili bi koi ase. Hoile bi etu app etu notun nohoi, hodai game olai, hodai earning laga app olai, application olai, game olai thaki, aro website khan notun notun olai thaki. To etu khan ketia bon kuribo to aman najani, etu para eni khilibo koishe. Hoile bi na ahi ahi kena etu October first week te etu moi la bhai ekta tu join kuri kena thaishe. Moi la bhai job tu di. Tai job tu di etu October 1st te join kura tu, chalo, tai la downline tu bisari dibo. Tai already nikhilibi koishe hoile tai khilibo. Sati khan etu poisa pa etu sai kena earn kura, sati khan poisa earn kura etu sai kena tai etu join kurishe tai nijor. To tai tu join kuri kena thakishe, etu para tai la chalo downline bisari dibo koina nijor la family khan, moi bi aro didi khan, bhuni khan, sob manu etu job 3 di, job 2 di, sob join kuri dishe. 15 din di tai la bi downline kuri dishe. Hoile bi tai tu aro olop jam kurishe. Aman ketia downline kuri dishe tai ke, tai tu olop jam kurishe job 4 de. Job 4 de up kuri dishe, upgrade kurishe. Aro upgrade kuri kena tai bi poisa 1 toka bi ulai nai, job 4 de etu upgrade kuri kena. Aro aman bi etu aro bhai, eni bhai bhuni khan bi sob ene job 3, sob job 3 hi thakishe. To sob 1 toka bi ulai nai. Kile koile bhabishe, manu khan ulai ase to, chalo, aman bi kuribo, join kuribo koina kurishe. Hoile bi, aman etu, aman tu already jani kena, nijor risk lobo koina etu khila hi ase. Hoile bi, bishi manu, manu para force kuri kena, invest kuri kena bi thakibo. Aro bishi manu sati khan para, etu earning app ase, etu ase, bosti manu khan ke, aro nijana manu khan ke force kuri kena bi, kuri kena thakibo. Hoile bi etu earning app, application, game khan, poisa invest kuribole thaka khan ke tu force nokuribo lage. Kile koile etu RGA etu hi nohoi. Poila para ketia etu digital ulaishe, ketia etu smartphone ulaishe, etu time para apps ki laga hoile bi, aro game ki laga hoile bi, website ki laga hoile bi, earning app, earning website, aro earning application sob ase. Hoile bi, jana manu tu nijor risk loi kena khilibi, aro kun ke bi aman sob force nokuribo lage. Nijor jani ase koile nijor invest kuri kena khelibo lage. Aro etu bar tu etu RG etu bishi manu khelise, bosti manu khan bi eni hunia hisab te tu bishi kheli kena ase. Hoile bi bishi manu tu oi age te khela khan hi recover bi kurishe, thun bi hoishe. Aro piche te kiman jun kurishe, nijor la invest kura, etu bi recover nohoi kena, etu achanak etu bon kuri dishe. Etu para next nimiti aro future nimiti game, kila game hoile bi, aro kila application hoile, kila app hoile bi, kila website hoile bi, earn kuri ase, poisa pai ase koina aman sob invest nokuribo lage. Future nimiti aman sob careful hobo lage. Aro etu RGA khela khan kunuba tu hunia hisab te tu account tu hack kuri koi. Kunuba la 500 account para, nijor saving account para account join kuri kena, RGA te join kuri kena thaka khan account tu kunuba 500 kati loi koi, kunuba 1000 kati loi koi. Etu para nijor la account khan etu care kuribo lage. Aro kot para hoile bi nijor la phone te etu SMS, etu OTP ahile kun ke share nokuribo lage. Aro aman etu RGA para sob experience ekta paishe toh next nimiti aman sob bishi careful hobo lage future nimiti. Online application, online earning, online apps, online website khan bishi etu fraud thake aro bishi scammer la thake. Etu para aman sob careful hobo lage de koina etu janai di ase. Aro etu tai khan para etu RGA etu bon kura piche te aro tai khan para etu re-recharge kuribole etu option di kena ase. Etu recharge kurile Friday din te ulabo paribo, 9 to 6 tak, etu koi kena ase. Hoile bi kun para recharge nokuribi. Kile koile already lakhs lakhs, thousand thousand already invest kurishe, already jai jaishe. To etia jani jani kena kile aman etu re-invest kuribo? Invest nokuribi, kile koile personal wallet te ase, tai khan katibo koile tate para kati lobo lage. Aro recharge kuribi koi ase. Etu para kun para bi recharge nokuribi de koina etu janai di ase. Aro aji la video tu etu hobo. Video sa manu khan aro etu channel Naga Job Zone notun sa khan subscribe kuri dibi. Aro next te notun notun advice aro notun notun advertisement aro notun notun update ani thakibo. Notun sa khan channel te subscribe kuri dibi aro like kuri dibi. Bye bye, see you in next video.